traballu, issus s'ammancant, berus? Est una cosa indispensabili, chena s'amori de mama e E chi ci pentzais, candu seus innoi e seus cun issus, e mancai cetaus arrespustu mali, s'arrennegaus, acataus invecias tanti custa cosa, de cantu issus funt fondamentalis po sa vida cosa nosta. Seis de acòrdiu? Custu chi sucedit a su printzipeddu prus o mancu est custu, issu s'arrannegat cun s'arrosa e dda lassat. Nosu ua dì cetaus cun mama e babbu poita si seus arrannagaus po u' motivu chi no scieus chi podit essi bàlidu o no, ah? Po u' motivu chi no scieus chi podit essi bàlidu o no, ah? Oh! Eus pigau u' votu lègiu, s'arrannegaus cun babbu e mama, cetaus, però poi candu si ndi andaus si nd'acataus ca issus s'ammancant e ca s'amori e sa stima me is cunfrontus nostus est importanti. Deu ci bessu a bicicreta. Tui ci bessis a bicicleta, fai su giru, abarras totu su marì in giru, però poi ita fais a sa fini de sa dì? Torras. Torras a domu tua. Oh, e candu torras a domu tua e fais paxi cun mama e babbu stais mellus. Cumenti at essi, no? E duncas depeus Ma deu s'apu nau babbu e mama, ma podit essi puru su sposu, sa sposa, u fradi, ua sorri, is ajajus, a puru is animalis, certu. S'amori chi teneus nosu po, chi de chi de 'osatrus tenit pisitus o cais in domu? Oh. Deu teniu una capretta. Io un cane due gatti, due gatti, un cane, due caprette. 'Osatrus 'obeis beni a custus animalis, giustu? Giai giai cumenti chi fessit una persona. Ah, de prus? Aici est. Intzandus, imui incumintzaus a ligi. A pustis eus a rifleti, no, su custa, su, asuba, apitzus de custu cuncetu e de totu is cosas chi seus narendi, no, e su messàgiu chi custu libru si lassat e si 'olit lassai. Immoi inghitzu a ligi deu, a pustis apu a fai ligi a 'osatrus puru. Seus a sa pagina setantaseti. Pigai totus. Eletrica, tocat a mantenni in totu e sesi terramannas una truma manna de cuatruxentussessantaduamilla cincuxentuseundixi alluidoris de lantionis. Biu de atesu faiat u efetu stravanau. Is mòvidas de cussa armada fiant reguladas che unu balletu. A primu fut sa mota de is alluidoris de lantionis de sa Zelanda Noa e de Austràlia. Agoa cussus, allutu chi iant is lantionis insoru, andant a si crocai. Insandus intrat sa mota de su ballu de is alluidoris de lantionis de Cina e de Siberia. A pustis issus puru si nd'arretirant a palas de unu sipàriu. Insandus fut sa mota de is alluidoris de lantionis de Rùssia e de Ìndia. Agoa de cussus de Àfrica e de Europa. Agoa de cussus de s'Amèrica de bàsciu. A ùrtimu de cussus de s'Amèrica de susu. E no faddiant mai sa mota de intrai in scena. Fut grandiosu. Solu solu s'alluidori de s'ùnicu lantioi de su polu de susu e su cunfradi de s'ùnicu lantioi de su polu de bàsciu faiant una vida de pritzia e discoidu. Traballànt duas bortas a s'annu. Eis cumprendiu calincuna cosa? Intzandus, provaus a cumprendi ita at biu su printzipeddu arribau in sa terra. Agiudeisì castiendi puru su libru. Cumenti dd'est fata sa Chi genti? funt custus, chi funt is urreis? Bogheindi sa U e sa R, ligei? Bogheindi a s'inghitzu sa U e sa R, ita abarrat? Ita funt i? I re. Oh, in sadru totu is fueddus chi inghitzant cun sa R, in italianu, su sadru ddus allobat, li raddoppia. Duncas rei bessit urrei. Ddu fiant custus centeundixi urrei. Cantu est in italianu centeundixi? Si ndi scarescint de is urreis nieddus, si narat. Poi ci fiant setimilla giografus, chi funt custus giografus? Oh! Noixentumilla afaristas? Beni meda. Is afaristas chi podint essi Cali fueddus? Uomini d'affari. Beni meda. Eh, e custu seti millionis e mesu de imbriagonis. De alcolizzati, esatto, in sadru imbriagoi. Custa dda connosceiais, berus? Ci nd'at ancora, sa. Oh, e custu trexentus e undixi millionis de palleris. Chi funt is palleris? Innoi si narat spalleri in capa. Ah, spalleri? Si, spalleri. E chi funt? Eh, i vanitosi, no? Quelli che nant s'ora, deu, deu, deu. Palleris. Nci nd'at palleris in Biddanoa de Forru? Oh. Ah, pidancius, quindi. Eh, custu est pidancius, palleris e pidancius, totus duus cun sa P. Chi est, chi est pidanciu? No, sa No. non nareis su nomini de sa genti. Certu, no depeus nai. Cosa vuol dire pidanciu? Una femmina pidancia, una femmina, una, una donna pettegole. Su pidu, esatto, come sta dicendo il vostro collega, oltre ad avere il significato di scorreggia, è anche su pidu è la notizia, quella che fa gola, no? Il gossip, diremmo in English. I beciteddas, certu, i beciteddas, a pustis chi bessint de crèsia andant a pidanciai. Certu, est una cosa chi si fait in dogna bidda. E issas puru calincuna cosa si depint fai. Certu, difatis su gossip siguramenti ndi benit de su sardu pidanciu. Oh, insandus sa terra, candu su printzipeddu dda bidi, est manna o pitica? Manna! Est manna. E candu no ci fiat sa currenti eletrica, ita fadiant is ominis po fai luxi? Su fogu? No. No? Ita nau su libru? Alluiant is lampionis. Alluiant is lampionis o is lantias, i lampioni, ddus alluiant a mau, andant andant issus, no? Allui custus lampionis. E innoi s'at nau totu is terramannas, tutti i continenti. Nci fiant sceti duus alluidoris, chi funt is is alluidoris, cussus chi Alluiant. Is lampionis. Sceti duus traballant duas bortas a s'annu, cali funt? Ite 'olit nai traballai, ite 'olit nai traballai? Lavorare. Duas bortas a s'annu. Una volta all'anno. E chi funt? Castiai is ùrtimas fràsias. Ultime righe, ultime righe, ultime frasi, quello che è. Provai a pentzai. Eh, quindi dai. Oh, su polu de bàsciu, chi in italianu est polo nord e polo sud, in sardu est su polu de susu e su polu de bàsciu. Fadiant, narat, custus alluidoris, una vida de pritzia, di pigrizia. Connosciais custu fueddu? Io conosco il pascià, poi. Pascià? Una vida de pascià. Praiz, praizzosu, forse qui dicono praizza? Praizza. Possibile? Praizzosu, vi dice niente? Eia. Pigro. Nosu naraus. No, non prezioso. Praizzosu. Praizzosu. E cosa vuol dire? Eia, alcune volte. Pigrizia. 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 Mi va a ridere già, quindi. Andaus, giraus sa pagina, andaus Sutzedit su printzipeddu chi est in sa terra. Depeus po fai poi su traballu. E s'interrogatzioni cumprendi chi chi atobiat. Ite 'olit nai in sadru atobiai? Ado atobiai, atobiai. Dd'apu atobiau. Si seus atobiaus. Ma Arropai. No? Messi insieme, unirsi. Deu e tui ariseru si seus atobiaus in pratza Cresia. Beni meda. Candu unu 'olit fai su scadrallutu, andaus a biri in basciu sa nota chi dda ligit? Spiritoso. Oh, spiritoso, ddu sais innoi scadrallutu? No. Nosu puru pagu no ddu imperaus. Un'atra cosa mi sembra custa. Ita narais bosatrus? No ddu no ddu teneus custu. No, ma nai spiritoso. Ca tenit spiritu de patatas. Ah eccu, si. Eia, custu scadrallutu est propriu unu termini specificu, pretzisu. In bidda chi usat scadrallutu. È in disuso forse, però. Eia, sa sa cosa bella de de custu libru e de s'opera puru de de Stefini est custu ca issu ndi bogat a pillu fueddus chi seus pedrendi, est unu traballu chi seus circhendi de fai e depeus fai, le parole antiche bambini che stiamo perdendo, bambini, ragazzi, cussu chi depeus fai nosu est puru cussu de ddus allogai, no, po no ddus spedri. Sutzedit chi potzat nai fabas, innoi nc'est scritu faulas, nosu naraus faulas ma puru fabas. Ita funt is fabas? Bosatrus ndi narais fabas? Sempri cun sempri cun custus votus, ma no! Duncas pigas cincu e ddi naras a mama ca as pigau otu? No scovias, no scovias. No scovias? Ogna dì. Apu pigau cincu, basta. Eh, ite 'olit nai scoviai? Ite 'olit nai scoviai? Una sorta di fare la spia, no? Sigheus. Duncas, candu unu bolit fai su scadrallutu, sutzedit chi potzat nai fabas puru. Deu depu nai de no essi stetiu onestu meda contendisì de is alluidoris de lantionis. S'arriscu est de donai un'idea frassa de su mundu nostu a is chi no ddu connoscint. Po nci acabidai is omis de sa terra gei si ddu fait pagu pagu logu etotu. Chi dus miliardus de personas chi bivint in sa terra aturant stantàrgius e unu pagu strintus a pari, cumenti in d-unu acorru. Nci ant a capi chena strobu in d-unu logu pùbricu de binti de binti mìllias de longaria po binti mìllias de ladaria. Quindi S'iat a lunghezza e lunghessa. Beni meda. S'iat a podi ammuntonai s'umanidadi in sa prus isuledda pitichedda de su Patzìficu. Is mannus siguramenti no bos ant a crei. Issus si creiant de 'olli logu meda. Creiant de essi de importu mannu, mancu fessint baobabis. Insandus ddis eis a consillai de fai calincunu càrculu. Issus funt schissiaus po is nùmerus. Ddis iat a praxi meda. Ma no perdai tempus cun cussus pentzamentus, no srebit, chi seis cunfiantzosus cun mei. Oh! Ite sucedit innoi? Cumenti bieis ddoi funt unu pogheddus de fueddus dificilis. Cali funt is fueddus chi no eis cumprendiu? Castiaiddus impari a mei. Po nci acabidai is omis. Cosa vorrebbe, cosa vorrà dire? Cosa non ho sentito. Acabidai. Po nci acabidai is omis de sa terra. Gei si ddu faint pagu pagu logu etotu. Sarebbe per Sistemare. accomodare, esatto, riunire, mettere tutti insieme. Sta dicendo che praticamente non è vero che poi ci sono così tanti uomini sulla terra. Issus aturant strantaxus, nosu naraus anziché stantàrgius. Ite 'olit nai strantaxu? Ponit strantaxu in piedi. Andais a biri sa nota? Ite 'olit nai aturai? Numeru dus? Restare, rimanere. Nosu utilizaus de prus su fueddu su sinonimu abarrai. Oh. E si narat innoi, in unu logu strintu cumenti ua corru. Ita est ua corru? Un recinto. Recinto. Ita si benit a menti ua corru de? Puddas. Brebeis. A corru de puddas o a corru de brebeis. Cuaddu. Oh. Baobabis. Ita funt custus baobabis? Baobab? Oh, su baobab. Chi connoscit su baobab? È un albero bruttissimo. Enorme. Prova in sadru. Esti una? Un albero. Matta. No, cumenti si narat? Una matta. Una matta. Manna manna. Oh, immoi una domanda chi balit dexi. Chi de 'osatrus scit innui bivint is baobab? No, in su desertu no nc'at nudda beni meda dexi a issa. Dexi in Africa est giustu. 'Ollu essi ancora prus pretzisa. Si at podi puru fai utilizai su telefoninu po custu. Oh, poita is telefonus, deu no seu contraria a ddus usai, tanti est seus tecnologicus. Circaus sa regioni esata innui funt is baobab. Su prus a lestru. Oh, beni meda. Madagascar, in Madagascar ddoi funt is baobab. Scideis anche su Madagascar. In basciu, su Madagascar est in basciu de s'Africa. Beni meda, bieis? S'utilizu de is telefoninus srebit po custu puru, po fai circa, no per fare ricerca, po traballai impari. Duncas custu baobab bivint, oh, castiai beni cust'alberu, est una cosa meravigliosa. Adesso la zona geografica. Est una cosa meravigliosa. Ias a podi fai puru una circa asuba su baobab, scrita in sadru però, eh, asuba a pitzus de sa leggenda de custu baobab. Ca nant ca est una mata scuta de su ceu, aici poita ca non praxiat e duncas est arruta, no? A conca in basciu e is arrexinis, cumenti bieis is ramus, parint arrexinis, ita funt is arrexinis? Le radici. Oh, e duncas nc'est custa leggenda, custu custu contu, chi si narat ca custu nc'at scutu custa custa mata poita ca non ddi praxiat e duncas est arruta a fundu susu e is arrexinis funt abarradas in susu. Cumenti a compitu po sa lingua sarda, mancai. Dell'Africa, sì. Sì? Più giù. No. L'albero ha le radici sottoterra che noi non vediamo, ci siete? E poi il tronco. Custa leggenda si narat ca custu baobab est stetiu scutu de su ceu in sa terra e cumenti nc'est arrutu È andato il tronco sottoterra e is arrexinis funt abarradas a foras. Duncas, cumenti a compitu chi sa professoressa est diacordiu, in acordiu cun is atras professoressas, iast a podi fai totus, in domu o a scola, una circa pitichedda, totu scrita in sadru, quindi una piccola ricerca in sardo, no si preocupeis de cumenti est scrita, apitzus de sa leggenda de su baobab, però scrita in sadru. Duncas ddu circais in su telefonu, in italiano, u arrogu, mancai siant cincu o ses frasias, e dda torrais a scriri in sadru. La leggenda del baobab. Esatto, fate una piccola ricerca in lingua sarda. Non adesso. A iscola. Giustu po incumintzai, no, a pigai cunfiantzia cun sa lingua scrita. In sadru. No, no immoi. Voi cercate la leggenda del baobab in italiano, farete il lavoro di traduzione. No, in sardu non dd'agatais. Farete il lavoro de bortadura in sardo, de tradutzioni. Tradurre in sardo eia. Oh, andaus ainnantis e andaus a biri ita sutzedit immoi a su principeddu. Immoi mollai is telefonus ca non si srebint prus. Lassai is telefonus in basciu ca immoi no si srebint torrai a pigai su libru. Seus a pagina setantanoi. Su printzipeddu duncas, u' 'orta arribau calau a terra, s'est spantau de no biri a nemus. Fut giai timendi de ai faddiu mundu. Candu u' aneddu a cabori de luna s'est moviu in s'arena. Oh! Bonanotti! S'est fatu comenti chi siat su printzipeddu. Bonanotti! S'est fatu su serpenti. In cali mundu in cali mundu ndi seu arrutu? at pregontau su printzipeddu. In sa terra! In Africa! at arrespustu su serpenti. Ah, ma no nci at nemus in sa terra? Innoi nci at s'arèticu. No nci at nemus in s'arèticu, sa terra est manna, at nau su serpenti. Su printzipeddu s'est sètziu in una pedra e at atziau is ogus a celu. Seu pregontendi-mì, at nau, chi is steddas siant luxentis po chi dognunu potzat una dì agatai sa sua o su suu isteddus. Càstia, su mundu miu est asuba nosu etotu, ma comente est atesu! Oh, ite est sutzèdiu? Su principeddu chi at incontrau unu. Caboru. Beni meda, unu caboru, innoi dd'at nau serpenti, ma nosu in sa zona nosta naraus propriu caboru, innoi in Biddanoa de Forru puru narais caboru? Oh, su caboru est su serpenti, innoi serpenti. Su printzipeddu at nau innoi timendi ca iat faddiu mundu, ho sbagliato mondo, no, seu in sa terra, e ddi narat bonanotti. Però innoi est arribbau, in sa terra giai, in Africa, ma est arribbau in d'u logu pretzisu. Cali est custu logu pretzisu? Chi mi ddu narat? No, custu de su Madagascar. Ligei innoi, castiai su libru, puru candu sa professoressa s'interrogat, sa cosa chi depeis scì, no. In cali mundu ndi seu arrutu? at pregontau su printzipeddu. In sa terra, in Africa at arraspustu su serpenti. Ma no nc'at nemus in sa terra? domandat su printzipeddu. Ita arraspundit su serpenti? S'arèticu, unu fueddu chi medas no connosciant, il deserto. Siguramenti custu est unu fueddu antigu po inditai il deserto. No, eus a nai unu muntoni di area, no? S'area ddu scieis ita est? La? La sabbia. La sabbia. Custu arèticu est, cumenti s'apu nau prima, unu de cussus fueddus chi depeus allogai po no pedri de su traballu mannu chi est fadendi Stevini. Duncas, ponei beni in conca, memorizziamo, s'arèticu, il deserto. No dd'eis mai intendiu, berus? Duncas su printzipeddu est arribbau in su desertu, in s'arèticu, e at agatau genti? At agatau custu caboru. A unu certu puntu su printzipeddu innoi càstiat, càstiat in susu, ita est castiendi su? Su ceu. E in su ceu ddoi funt is steddus. Ita funt custus steddus? No? No, fuochi d'artificio. No? Le stelle. Le stelle. Beni meda. Funt is steddus, custus steddus funt luxentis, ite 'olit nai luxentis? Lucenti. E castiendi is steddus narat, Ah, ddoi iat essi puru su praneta cosa mia, cioè? Sarà anche il mio pianeta. Est giai provendi. Calincuna cosa bella. Nostalgia. Nostalgia. Oh, giraus sa pagina. Eh, gei est bellu, at nau su serpenti. Ma ita nci ses benniu a fai innoi? ddi domandat. Apu tentu strobu. Apu tentu strobu cun d'u frori, at nau su printzipeddu. Ah, at nau su serpenti. E funt abarraus citius. Ite 'olit nai ca at tentu strobu cun d'u frori? Custu strobu, ho avuto problemi. Esatto, apu tentu strobu cun d'u frori. E chi est custu frori? Nosu ddu scieus? Sa rosa. Sa rosa. No. Nudda feti lassada. Dda sceti lassada. Sigheus. Innoi funt is omis? At torrau a cumentzai su principeddu. In s'arèticu unu est unu pagu pagu sou. Cioè, narendi su principeddu, dove sono gli uomini? Innoi funt is omis? Deu innoi m'intendu sou. No, perché nel deserto uno si sente solo. Attenti. A su chi narat e arrespundit immoi su caboru. Unu est sou puru in cumpangia de is omis, arrespundit su serpenti. Su printzipeddu s'est stentau a ddu castiai. Pentzai a custa arrespusta. Ite 'olit nai ca unu est sou puru cun is omis? No. Custa est sa tradutzioni. Provai però a rifletti a su significau chi ddoi at a intru de custus fueddus. No. Cosa vuol dire che a volte una persona si sente sola anche se. È con qualcuno. Bravissima. Perché, perché desidera stare con un'altra persona. Che non si sente integrato. Esatto, è un concetto molto importante sul quale dobbiamo riflettere. Esatto, vi è mai capitato magari di essere con degli amici, de essi in cumpangia e de s'intendi a sous? Di non sentirvi, cosa vuol dire, voluti? Bene. Bene. Eia. In cumpagnia. Est una cosa manna custa, a pitzus de sa cali depeus pentzai, depeus rifletti. E sucedit, specialmenti in sa sotziedadi de oggi. Deu seu sigura, eis mai biu mancai 'osatrus besseis cun d'unu grupu de amigus e antzichè chistionai tra de 'osatrus, ita fadeis? All'orecchio. Mesu riga. O de chi no, seis totus cun su. Telefoninu. Messagendi cun atras personas chi no funt ingui. Sucedit? O mancai candu seus deu e tui impari, c'est issa puru, deu e tui seus messagendi tragallendi a issa. Sucedit? Cosa vuol dire tragallendi? Voce del verbo, no? Riflettiamo, tragallai. Parlando male di lei. Parlando male di lei. Esatto, esatto, esatto. Su sardu tenit unu fueddu chi, no, fait totu unu tragallai. Seu tragallendi. Ddu sais no in Biddanoa de Forru? No. Tragallare, termine tecnico quando si parla male di qualcuno. Alle spalle. Quindi. Alle spalle, esatto. Stiamo il parlare male, il criticare. Ok, una critica non costruttiva però negativa. Oh, fueddu, impara, imparaus unu fueddu nou, tragallai. E duncas teneus puru custa fràsia, no? A pitzus de sa cali est importanti rifletti meda. Sigheus. Ge seis arratza de bestia stramba, dd'at nau agò, langiu che corru, paris unu didu. Oh. Su printzipeddu castiat a su caboru e ddi narat aici, Ge seis arratza de bestia stramba, dd'at nau agò, langiu che corru, paris unu didu. Ite narendi su printzipeddu a su caboru? Bravissima. Langiu, conoscevi il significato de custu fueddu? Langiu vuol dire magro, langiu che corru, cioè magro come un... No. Corvo. Qui dice... Paris unu didu, sembra Dice magro come un chiodo. Ah, assomiglia a un chiodo. Paris unu didu. Ma seu prus poderosu de unu didu de unu rei. At nau su serpenti. Ma ite arrespundit su serpenti? Sono più Forte. No, no. Seu prus forti. Su printzipeddu at fatu arrisixeddu. Ite est custu arrisixeddu? Sorrisetto. Pagu benidu. No paris poderosu. No portas mancu cambas. No podis mancu biaxai. Parlare. Non puoi manco viaggiare. Su biaxu, o su viaggiu, est prus italianizau, biaxai, su biaxu, il viaggio. Chi dice, boh, no portas mancu cambas po viaggiai, non hai neanche le per viaggiare. Trisciu. E su serpenti arrespundit, Ti potzu portai prus atesu de una navi, at nau su serpenti. E s'est atrotoxau a su cambucciu de su principeddu, che unu bratzalettu de oro. Ita at fatu su serpenti? Si è? Ite 'olit nai atrotoxau? Legato. Arrotolato. Proprio, esatto, arrotolato, attorcigliato a su cambucciu. Toccais su cambucciu? Al papà. Esatto. De su principeddu, che unu bratzalettu de oru, come un... Braccialetto di oro. Su chi tocu deu ddu torru a sa terra de undi est bessiu, at nau tambeni, ma tui ses nidu e ndi benis de unu steddu. Subito dice il serpente, quello che io tocco lo riporto alla sua origine. No? Ma tui ses nidu, sei puro, sei candido. Su printzipeddu no at arrespustu nudda. Mi ndi parit làstima de tui, aici dèbili in custa terra de pedra. T'apu a podi agiudai una dì, chi as a prangi tropu su mundu tuu. Deu potzu potiri potiri. E ca già Poita chistionas sempri a misterius? Ita funt is misterius? Perché parli sempre con gli indovinelli, per enigmi? E poita deu ddus cumprendu totus? Cioè, dice il serpente, io gli indovino tutti. E funt abarraus citius. Cumenti bi. Scusa Monica, qualcuno ha lasciato una macchina bianca parcheggiata un po' più su qui? Sì, sì, sì. Il pullman non riesce a passare, signora. Macchina poita ingui s'arruga si stringit. Ita 'olit nai ca s'arruga si stringit? No, s'arruga o sa 'ia. Mi ddu narat? Numeru romanu dexiotu in sadru, beni meda. Su printzipeddu at traessau s'areticu e at agatau u' frori sceti. Unu frori a tres follixeddas, unu frorixeddu de nudda e totu. Saludi! at nau su printzipeddu. Saludi! at nau su frori. Innui funt is omis? at pregontau setiosu su printzipeddu. Su frori ua dì iat biu passendi ua carovana. Is omis? Ndi ddoi at ai, creu, sesi o seti. Ddus apu bius di atesu unus cantu annus a oi. Ma no si scit mai, innoi fait a ddus agatai. Su bentu ddus strisinat. No tenint arraxinis e custu ddus strumbullat. No pagu. Adiosu! S'est fatu su printzipeddu. Adiosu! At nau su frori. Oh! Chi mi narat ita sucedit innoi? Rossella? No as chistionau nudda. Aiò. Rossella, tui non cumprendis nudda? Rossella, non hai capito niente di quello che vi ho detto finora? Poco poco sì, dai. Facciamo un po' di bilinguismo anche per Rossella. In italiano, Rossella, l'importante è che partecipi. Quindi chi incontra qui nel deserto il principino? Il serpente. Ah. Facciamo ragionare anche Rossella. Ha incontrato un... Chi chi at atobiau? No, innoi chi at atobiau? Chi c'est sa fotografia? Unu? No, custa si parit una rosa? U frori. Unu frorixeddu de caragantzu, as nau beni. Poita ca Unu unu frorixeddu de caragantzu. Ah, teneus innoi u'antra maista, u'antra professoressa. Fustei est? Professoressa de? Ah, dd'eus fatu prima sa prova, candu eus chistionau francesu, ddus apu domandau comment tu t'appelles e issus m'ant arrespustu beni. Eh, poita innoi maista seu donendi puru votus. No, s'apu fatu tres preguntas, una in frantzesu, una in inglesu e una in sadru. Eh. Funt bravus is pipius de iscola? Deu no sciu chistionai su sardu. Eh no, as appena chistionau in sadru. E no ti fait nudda, issus puru funt incumintzendi a pigai cunfiantzia. Insandus, a chi at atobiau su printzipeddu in custu capitulu? Issa at nau frore caragantzu poita su printzipeddu at nau ca at incontrau u' frorixeddu de nudda. Biu calincunu passendi ma meda e meda. Atesu vuol dire lontano. Atesu vuol dire lontano. Andaus ainnantis. Obeisi pro fai a ligi 'osatrus ca deu seu fadiada. Aio. Teneus unu libru puru po sa professoressa. Teneus. Ah, anda beni. Dai, 'osatrus E arregodami su nomini? Ligidi Denise. Denise, oisi beni innoi cun su microfunu? Dai, dai. Aio. Denise. Chena microfunu. Aio. Tando fadeus silentziu. Su printzipeddu No. S'est apichetau in d'unu in d'unu monti mannu. Bravissima. Dieci anche in francese, professoressa. E scusai pagu pagu ingui in basciu no ddu biu telefoninus, sighei, castiai, poita Giacomo poi fatzu sighì a tui eh. Tenei su segnu, castiai chi seu ligendi poita poi fatzu girai eh. Sighi Denise. Ddi faiat de banchittu, cioè lo utilizzava come sgabello. Su vulcanu studau, ite 'olit nai studau? Spento, beni meda. Si nci setziat apitzus. Chi 'olit sighì? Dai, ci provaus totus. De unu monti mannu che custu s'est pensau duncas. De unu de unu monti mannu che custu, s'est pensau duncas, apo a scerai in unu nudda totu su mundu e totu is omis. Ma no at iscerau atru che aguillas de arroca beni acutzadas, sono le guglie. No? Le punte. Qui no, qui. Aguglias. Aguglias sarebbero no? Le guglie. Saludi, at nau cumenti chi siat. Saludi, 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 at arrespustu s'arretrou. Chi est s'arretrou, ragazzi? L'eco. Chini seis? At nau su printzipeddu. Chini seis? Chini seis? Chini seis? At arrespustu s'arretrou. Seis amigus mius? Deu seu a sou, at nau issu. Seu a sou, seu a sou, seu a sou, at arrespustu s'arretrou. Arratza de mundu strambu, at pentzau intzandus. E totu siccau, totu a puntas e totu salliu. Boh! E is omis no tenint fantasia. Torrant a nai su chi ddis nant. In domu mia tenia unu frori, chistionàt sempri issu a primu. Oh! Ite sucedit immoi? Su printzipeddu at incontrau, at atobiau s'arretrou. Cosa fa l'eco? Torrat a nai su chi est sonau. Su printzipeddu fait una cosa immoi. A chi torrat a pentzai? Castiai s'ùrtima fràsia. Oh, finalmenti est torrendi a pentzai a sa rosa cosa sua. Sa rosa mia narat, no torrat a nai e arrepiti su chi nau deu, come l'eco, cumenti a s'arretrou, ma fiat sempri issa ca inghitzat a chistionai po prima. Duncas teniant una conversatzioni. Est incumentzendi a prangi sa rosa cosa sua. Berus? Innoi in su capitulu binti sucedit una cosa importanti meda. Castiai s'immagini. Ita sucedit? Chi atobiat su printzipi? Arrosas medas. Duncas sucedit una cosa importanti meda. Poita su printzipeddu sa rosa sa rosa de custu dd'at nau chi est unica. Ah! Innoi est dexi in italianu, dexi in storia, dexi in matematica e dexi in frantzesu. Beni meda Giacomo. Beni meda. Giacomo at nau una cosa importanti meda. Sa rosa de su prìncipi dd'iat nau ca issa fiat s'ùnica in totu su mundu. E duncas, immoi, candu su prìncipi bit totu is atras rosas, segundu bosatrus ita sutzedit? Ita sutzedit? Su prìntzipi, su printzipeddu, sciat ca sa rosa cosa sua fiat s'ùnica. No! Invècias immoi s'acatat, si nd'acatat, s'acatat ca ddoi at atras rosas, nci abarrat mabi. Nci at detu. Nci abarrat mabi meda, no cumenti? Ma si no ca fiast sceti tui? Ca fiast s'unica? Ca no nci ndi fiant atras cumenti a tui? E innoi e però de arrosas cumenti a tui. Andaus a ligi. Ma est acadèssiu chi su printzipeddu camina camina, atraessit a longu, in logu de arenàrgius, arrochìllias e niàrgius, fueddus meda difìcilis po nai deserti, rocce e luoghi innevati, a ùrtimu at agatau arruga. Ita est s'arruga? Dd'eus nau prima, est la La strada. U'arruga. Is arrugas andant totus faci a is ominis. Saludi! at nau issu. Fut unu giardinu froriu de arrosas. Saludi! ant nau is arrosas. Su printzipeddu ddas at castiadas. Assimbillant totus a su frori suu. Chini seis? Ddis at preguntau totu spantau. Seus arrosas, ant nau is arrosas. Ah! S'est fatu su printzipeddu. Seis arrosas. E s'est intèndiu disdiciau, infelice. Tropu disdiciau. Su frori suu dd'iat contau ca de arratza sua fut a sou in totu s'universu. E intamis nci nd'at cincuamilla in unu giardinu sceti, uguali a issa. Iat a essi prexadeddu chi biessit custu. Umm, s'est pensau. Iat a tussi a totu tussi. Ite 'olit nai ca iat a tussi? Scieis cumenti fait una persona candu est in imbarazzo, no? Quando deve uscire da una situazione, no? Fa cumenti a Rosa, mi est nau ca fiast sceti tui in totu su mundu E su printzipeddu ita fait? S'immaginat sa rosa chi fait e cumenti po nai mi seu sballiada, apu nau ca fia sceti deu, però, no? Po nai cumenti ndi essu immoi, iat pentzau sa rosa. Iat cumintzau a tussi a tussi e a fai bì de si ndi morri puru, no, oi seu morrendi, aici, po no si fai arrì avatu. E a mei m'iat a tocai a fai bì de ndi tenni coidu, no? Cura, ca sinuncas, po mi fai ammischinai, custa s'iat a lassai a morri diaderus. Ite 'olit nai ca sa rosa s'iat a lassai a morri diaderus? Fadei finta, cumenti fait unu candu fait finta de si morri? No, issa fadiat finta, po no donai sa respusta, no? Cumenti fadiat a nai ca no fiat berus ca fiat sceti issa, s'unica in totu su mundu? Fadiat finta de si morri. Agoa s'at pensau tambeni, Mi cremu arricu de unu frori unicu e tengu a rosa che is atras etotu. Cun issa e is tres vulcanus chi mi lompint a genugu e chi unu de issus incapas est studau po sempri, no parrit totu unu grandu printzipi. E crocau s'est in sa terra prangendi. Cumenti acabat custu capitulu? Giacomo, Cumenti acabat custu capitulu? Ita at fatu su prìncipi? At cumprendiu ca issu est su prìncipi de unu praneta innoi ddoi at una rosa chi no est unica poita ca ndi ddoi funt medas. Ddoi funt tres vulcanus e custu est puru studau. Ah, ca seis ingui, ca seus in diretta e dda tenis ingui puru. E ca seus in diretta poi fadeus biri is piciocheddus, issus no ddus podeus filmai. E certu, si 'olint fai issus puru, saludai. Si è vista anche lei, non so. E certu. Intzandus Giacomo, acabendi sa ligidura, no? Su su capitulu de binti, cali est s'ùrtima cosa chi fait su principeddu candu s'acatat, castiai innoi, candu si nd'acatat ca issu Narat, ma seu principi de cali mundu? De unu mundu innoi pentzàt de tenni unu frori unicu e invecias unicu no est. Custu vulcanu su unu est studau. Cali est s'utima cosa chi fait su principeddu? Torrai a su mundu suu. No? E crocau s'est in terra prangendi. Ita fait su principi? Si? In terra e inghitzat a? A prangi. Tristi tristi. Tristi tristi. E inghitzat a prangi. Disdiciau. Su traballu chi podeis fai in scola, e ddu nau puru innoi a sa maista presenti, est cussu de acabai poi sa ligidura de su libru in classi, mancai. No, no est a non facciamo francese, ddi nat tui. Circais impari a is maistas de agatai unu momentu, mancai siat binti minutus in dogna materia, po dedicai mancai a sa legidura de custu libru e dd'acabai, no? Mancai siat unu cuartu 'e oreddu, però fatu dogna tanti puru po si mantenni Abbistus. Intzandus, immoi passaus a su laboratoriu. Mancai puru tanti 'osatrus dd'eis arrosciu de abarrai setzius, nci pensaus pagu pagu, no? E issus depint fai merenda, calincuna cosa, depint fai su murzu, pasiu, nci at fata? Io sinceramente però.